Welcome to the Leading Site News. Kardom, Pini nili the Leading Site News sabirta kethanpon jia bang nili sami sermilin therapy. Aprangsi the Leading Site News ang kelangdun do anabang po bang pia panta Kardom pipa jiriglo Kardom. Serdihun English School along HSLC ke pas students atumapan Kachoro ajaimek kapeman pon. Borjan constituency Hidipi ahavar along kedo Serdihun English School along satlang kachipiuna tumapan Kachoro ajaimek kedengpon.Alohi aman peng kachetongdun Diphu Baptist Church Senior Pastor Rev Dr Solomon Rongpi, Associate Pastor Rev.Hilson Singnar, Labor Welfare Department, Assam Secretariat, Dispur Section Officer Aruel Rongphar, SGB Gobin kathar, lapen peng kedo atum chetong dunlo. Serdihun English School laki ningkan suri hinira trok si aningkan si papang nilo. Pining an trok batch an kep satlang patok pon longlong. Kedam tang ta pan paroi si lapen pining ta pan paroi sian satlang ang tek long pon lo. Lasi laso long students sa pia po tum jasimet school authority lapen lo than bang atum pan Kachoro pajir pon renting. Pini Kachoro pon ajaimek along principal Rajesh Kro pensi mai chari pon lo. Lapen ning kapirung alam lapen arna mahir jumeke hang Rev Dr Solomon Rongpi pensi apor en ponlo. Pastor Rev.Hilson Singnar pen students atumapan poho lapen nong epen choro ponlo. English subject letter marks ke wana bangapan alias kathar pan Aruel Rongphar atum familiar hin pen tangka kereng suri kep anong e pajir ponlo. Lapen lo than bang Kashmiri timong pi Handrika Hidipi lapen Vijay Rongpi aphan tame kethan kimom lapen ke claim ke dam kimi anong e pajir ponlo. Lahore region Petropos along Barmi Supari Kinep. Kedamtang Aru niphai inquiry repli adabapor malong Dilai Police Station Kaparlo Lahore region Petropos along Kiton ka kurugdun bomahut Dimapur anat pen kerang ihuma truck registration number WB59D0888 along pen Barmi Supari Nepon long cheklo. Police ay kipen ang kapachini dun labang so truck Barmi Supari West Bengal along riyan ke ponjia phansi ke mangpon. Kadokave pharohinira trogner kep athoila longpon lolapen ilin surihinira pharohini keji doji. Hitia long other kuti hini an doji lapen kachingna atuma men laki Tosir Uddin lapen Muhammad Ruhul Amin atum henlo.